Yo siempre creí que el amor era un refugio inquebrantable, hasta que mi padre me escupió en la cara y me echó de casa por besar a un hombre. En Jaén, donde los olivos susurran secretos bajo el sol implacable, mi pecado no fue robar ni matar, sino amar con el corazón equivocado. Y lo peor, Julián, mi Julián, vio cómo mi mundo se desmoronaba, y aún así, me tendió la mano en medio del polvo, jurando que nuestro lazo era más fuerte que el odio de una familia ciega. El sol de Jaén caía como un yugo sobre mis hombros mientras caminaba por las calles empedradas de la ciudad vieja, el aire cargado de ese aroma a tierra seca y aceitunas maduras que siempre me había hecho sentir en casa. Pero esa tarde de verano, con el calor pegándose a mi piel como una segunda capa de culpa, nada parecía familiar. Llevaba en la mano una maleta raída, la única herencia de una vida que acababa de evaporarse. Mi nombre es Mario, tengo 32 años, y hasta hace unas horas, era el hijo mayor de una familia de labriegos que había cultivado olivos durante generaciones en las colinas de la Sierra Sur. Ahora, era un paria, un fantasma en mi propia tierra. Todo empezó con un beso. No uno cualquiera, sino ese que te quema el alma y te hace olvidar el mundo. Julián y yo nos conocimos en la cooperativa de aceite, donde él supervisaba las prensas y yo cargaba sacos de aceitunas desde el amanecer hasta el atardecer. Él era de Madrid, había llegado a Jaén huyendo de algo que nunca me contó del todo, quizá un amor fallido, quizá la asfixia de una ciudad que devora sueños, pero su risa era como el viento fresco que barre las viñas en otoño, y sus ojos, oscuros como el aceite virgen, me atraparon desde el primer vistazo. Al principio, eran miradas robadas entre turnos, roces accidentales al pasar las botellas. Luego, una noche de vendimia, bajo la luna llena que teñía los campos de plata, nos besamos detrás de una almazara abandonada. Fue como si el universo entero se detuviera, solo para nosotros. Pero en Jaén, el amor como el nuestro no se celebra, se esconde. Mi familia era de esas que aún rezan el rosario los domingos y creen que el honor se mide en hectáreas de olivar y en la pureza de la sangre. Mi padre, un hombre de manos callosas y mirada de granito, había perdido a mi madre joven, y desde entonces, nos crió a mis dos hermanos y a mí con la rigidez de quien teme que el mundo se desmorone si no lo aprietas lo suficiente. Eres el mayor, Mario, el que debe dar ejemplo, me repetía siempre, como si mi existencia fuera una extensión de la suya. Mi hermano menor, Paco, era el rebelde, el que se emborrachaba en las fiestas del pueblo y soñaba con marcharse a la costa, el mediano, Luis, el callado, el que se casaba con la primera chica que le ponían delante para contentar a mi padre. Yo era el estable, el que se quedaba, el que cuidaba el legado. Julián se convirtió en mi secreto, mi oxígeno en una vida que se sentía como una jaula dorada. Nos veíamos en los márgenes, un motel cutre en las afueras, un sendero olvidado entre olivos, o en su piso diminuto en el barrio de San Ildefonso, donde el olor a jazmín trepador se mezclaba con el de su colonia barata. Allí, entre sábanas gastadas, me contaba historias de Madrid, de bares donde los hombres bailaban sin miedo, y yo le hablaba de los sueños que nunca me atrevía a perseguir, estudiar arquitectura, diseñar casas que se fundieran con la tierra en lugar de explotarla. Algún día, Mario, saldremos de esto, me susurraba mientras sus dedos trazaban mapas invisibles en mi espalda. Yo asentía, pero en el fondo sabía que Jaén no suelta fácil a sus hijos. Es una tierra que te da raíces profundas, pero también te ahoga si intentas volar. La presión empezó a acumularse como nubes de tormenta en el horizonte. Mi padre notaba mis ausencias, las noches que volvía con el olor a humo de cigarrillos y a algo más que no podía nombrar. ¿Estás distraído, hijo? ¿Es una mujer? Si es así, tráela a casa, que la conozca. Su voz era un trueno lejano, pero yo desviaba la mirada, inventaba excusas sobre turnos extras en la cooperativa. Julián, por su parte, empezaba a impacientarse. No podemos vivir así para siempre, Mario. Somos hombres, no ladrones que se esconden en las sombras. Discutíamos en voz baja, sus palabras como cuchillos que me cortaban porque sabía que tenía razón, pero el miedo era un animal que me devoraba por dentro. ¿Qué pasaría si mi familia lo supiera? ¿Me repudiarían? ¿Perdería el olivar, el único hogar que conocía? Una noche, después de una cena familiar donde mi padre alardeaba de las tierras que heredaría Paco el Fuerte, el que continúa el linaje, me escapé a ver a Julián. Llegué a su piso con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, y él me recibió con un abrazo que olía a vino tinto y a promesas rotas. Hicimos el amor con esa urgencia de quien sabe que el tiempo es un ladrón, y al amanecer, mientras él dormía,
me quedé mirando el techo agrietado, pensando en cómo mi vida se dividía en dos, el Mario diurno, el hijo obediente, y el nocturno, el amante prohibido. No era solo el secreto lo que me mataba, era la soledad de llevarlo solo, como una cruz que nadie veía. Días después, el primer golpe llegó de forma sutil, como el viento que dobla los olivos antes de la tormenta. En la cooperativa, un compañero, un tipo rudo llamado Manolo que siempre olía a sudor y a resentimiento, me pilló mirando a Julián un segundo de más. «Cuidado, Mario, que aquí no queremos maricones revoloteando», me soltó en el descanso, con una risa que era más amenaza que broma. Me quedé helado, el café quemándome la lengua, y solo pude balbucear algo sobre el calor. Esa noche, se lo conté a Julián, y él me abrazó fuerte, pero en sus ojos vi el miedo que compartíamos. En Jaén, ser gay no era solo un pecado, era una sentencia a la invisibilidad, al escarnio silencioso que te roe hasta los huesos. La familia empezó a oler la podredumbre. Mi padre me presionaba para que saliera con la hija de un vecino, una chica dulce llamada Carmen que horneaba pan de aceite y soñaba con una vida tranquila. «Es hora de que formes familia, Mario. El olivar necesita herederos de verdad». Cada rechazo mío era un clavo más en el ataúd de mi paciencia, y Julián, en nuestras noches robadas, se volvía más distante, como si mi cobardía lo estuviera matando. «Te amo, pero no puedo ser tu sombra eterna», me dijo una vez, y aquellas palabras se clavaron en mí como espinas de cardo. Yo quería gritarle que lo amaba más que a mi propia vida, que el precio de ser libre era demasiado alto para pagarlo solo. Pero el silencio era mi armadura, y la llevaba con orgullo herido. Así pasaban los meses, en un equilibrio precario, el trabajo en la cooperativa, las cenas familiares donde fingía sonrisas, las escapadas con Julián que se acortaban cada vez más. El Vic ACH se acumulaba en mi pecho como aceite en una prensa, el desprecio sutil de los compañeros, la decepción muda de mi padre, el amor que crecía en las grietas pero amenazaba con romperme. Soñaba con un futuro donde pudiéramos caminar de la mano por la plaza de la Constitución, sin miradas de reojo ni susurros a nuestras espaldas. Pero los sueños en Jaén son como las aceitunas, duras por fuera, amargas si las aprietas demasiado pronto. El calor del verano en Jaén se volvía insoportable, un manto sofocante que hacía que el aire vibrara como las cuerdas de una guitarra mal afinada. Yo me movía por los olivos como un sonámbulo, cortando ramas secas y cargando cestas hasta que los músculos me ardían, pero el verdadero fuego estaba dentro de mí, un incendio lento que Julián avivaba con cada mirada, cada toque fugaz. Habían pasado 6 meses desde aquella amenaza de Manolo, y el veneno se había extendido. Ahora, en la cooperativa, las bromas sobre maricones eran moneda corriente, y aunque no me apuntaban directamente, sentía sus ojos como dardos en la nuca. Julián intentaba protegerme, interponiéndose en las conversaciones con su ingenio madrileño, pero eso solo avivaba las lenguas. «El forastero defiende a su amiguito», decían, y yo bajaba la cabeza, tragándome la bilis. En casa, la presión era un río subterráneo que erosionaba todo. Mi padre había empezado a beber más, el vino de la región que guardaba en tinajas de barro, y sus monólogos nocturnos se centraban en el legado: «Este olivar es sangre, Mario. Sangre de tu abuelo, de tu bisabuelo. No lo manches con debilidades». Yo asentía, sirviéndole el vaso, mientras mi mente volaba a Julián, a cómo su cuerpo se amoldaba al mío en la oscuridad, como su aliento en mi cuello era el único bálsamo para esa herida abierta. Mis hermanos notaban mi distancia. Paco me pinchaba con puya sobre «¿Por qué no te casas ya, hermano, que te vas a quedar para vestir santos?», y Luis, el silencioso, me observaba con una pena que me revolvía el estómago. Ellos no sabían nada, o eso creía, pero el secreto pesaba como una cosecha entera sobre mis hombros. Julián y yo intentábamos mantener la llama viva. Un domingo, después de misa, donde el cura hablaba de pecados que corrompen el alma como la mosca el fruto, nos escapamos a las ruinas del castillo de Santa Catalina, subiendo la colina empinada hasta que el aliento nos fallaba. Allí, entre piedras centenarias que habían visto invasiones y olvidos, nos besamos con hambre, el sol filtrándose a través de las almenas como una bendición robada. «Imagina que esto es nuestro, Mario», murmuró él, su mano en mi cintura, trazando círculos que me erizaban la piel. «Un castillo para 2 reyes exiliados». Reí, pero era una risa hueca. En el fondo, sabía que Jaén no era un cuento de hadas, sino una tierra donde el amor prohibido se pudría en silencio. Sin embargo, las grietas se ensanchaban.
Una noche, después de una discusión en su piso, él queriendo que saliéramos a cenar en público, yo aterrorizado por un escándalo, me marché furioso, caminando horas bajo la luna hasta el amanecer. Al día siguiente, en la cooperativa, Manolo me acorraló en el almacén, su aliento apestando a anís. Sé lo tuyo con el madrileño, Mario. Y si no quieres que tu viejo se entere, mejor que me invites a unas copas. Era chantaje puro, envuelto en sonrisas falsas, y pagué, rondas en el bar del pueblo, risas forzadas mientras él alardeaba de conquistas. Julián lo descubrió y explotó: «Estás dejando que te pisoteen. ¿Por qué no les dices a todos que me amas?» Sus palabras eran justas, pero dolían como sal en una llaga. Yo no era valiente, solo un superviviente en una guerra que no había pedido. La familia notaba mi deterioro. Mi padre me llevó a una parte en el olivar, bajo el sol que quemaba como un interrogatorio. «¿Estás flaco, hijo? ¿Qué te pasa? ¿Es droga? ¿Deudas?» Negué con la cabeza, el sudor perlando mi frente, y él me puso la mano en el hombro, un gesto raro de ternura que me rompió por dentro. «Sea lo que sea, supéralo. Eres un hombre de Jaén, no un debilucho». Aquella noche, lloré solo en mi habitación, el colchón hundido bajo mi peso, preguntándome si valía la pena sacrificar todo por un amor que me hacía sentir vivo y muerto al mismo tiempo. Julián empezó a distanciarse, no por falta de amor, sino por autodefensa. Nuestros encuentros se volvieron esporádicos, cargados de tensión, sexo urgente que dejaba un vacío mayor, conversaciones que terminaban en silencios pesados. «No puedo seguir siendo tu secreto, Mario», me dijo una vez, su voz quebrada como cristal. «Merezco más que migajas». Y tenía razón, yo era el que lo retenía, atado por hilos invisibles de miedo y lealtad familiar. En las pausas del trabajo, me imaginaba una vida sin él, un casamiento forzado con Carmen, hijos que no amaría, olivos que cultivarían sin alma. El pánico me ahogaba, pero el cambio parecía imposible, como mover una montaña con las uñas. Entonces llegó el primero de los daños repetidos que me llevaron al borde. Paco, borracho después de una fiesta, irrumpió en mi habitación una madrugada y me encontró revisando fotos en el móvil, Julián y yo, sonrientes en un picnic improvisado. «Joder, Mario. ¿Esto qué coño es?» Su voz era un rugido, y yo le arranqué el teléfono, pero el daño estaba hecho. Al día siguiente, me miró con asco en el desayuno, susurrando a Luis algo que no oí pero sentí como un puñetazo. Mi padre no dijo nada, pero su silencio era peor, ojos que me perforaban, comidas donde el pan se volvía piedra en mi garganta. Julián me consolaba por teléfono: «Diles la verdad, amor, o nos destruirán», pero yo me acurrucaba en la negación, prometiendo que todo pasaría. Pasó un mes así, en una agonía sorda, miradas evasivas en casa, burlas veladas en el trabajo, noches en vela donde el amor por Julián se mezclaba con el odio hacia mí mismo. Me volví un experto en mentiras piadosas, en sonrisas que no llegaban a los ojos, en cargar el peso de dos vidas sin romperme del todo. Pero el cuerpo traiciona, empecé a perder peso, a tener temblores en las manos, y Julián, viéndome desmoronarme, me suplicó: «Vámonos, Mario. A Madrid, a donde sea. No mereces esto». Quise decir sí, pero las palabras se atoraron en mi garganta, ahogadas por el eco de mi padre: «Eres un hombre de Jaén». El BKCH se acumulaba como polvo en las hojas de los olivos, invisible al principio, pero sofocante al final. Yo soportaba, callaba, sacrificaba pedazos de mí cada día, esperando que el amor de Julián fuera suficiente para reconstruirme. Pero en el fondo, sabía que la tormenta se avecinaba, y cuando estallara, no quedaría nada en pie. El otoño llegó a Jaén como un susurro traicionero, tiñendo las viñas de rojo sangre y cubriendo los olivos de una melancolía que se colaba en mis huesos. Las cosechas eran magras ese año, la sequía había sido cruel, y el humor en la cooperativa era un polvorín, salarios recortados, turnos interminables, y Manolo, siempre Manolo, escarbando en mis heridas como un cuervo en carroña. «Tu amiguito el madrileño se va a ir pronto, ¿eh? Sin ti, el pobre se aburrirá», me soltó un día, mientras prensábamos aceitunas, su risa resonando en el hedor aprensado. Yo apreté los dientes, el jugo amargo salpicándome las botas, y solo pude murmurar un «cállate», que sonó más a súplica que a amenaza. Julián, por su parte, se había vuelto un fantasma en mi vida, llamadas cortas, mensajes evasivos, como si el peso de mi cobardía lo estuviera alejando centímetro a centímetro.
Intenté compensarlo con gestos desesperados, una botella de vino escondida en su buzón. Una nota garabateada con «Te amo, espera», pero él respondía con frialdad: «No espero más, Mario. El amor no es una cárcel». Sus palabras me desgarraban, porque en ellas oía la verdad que me negaba a mí mismo. Yo lo estaba perdiendo. No por el odio ajeno, sino por mi propia parálisis. Noches enteras me pasaba en vela. El techo de mi habitación convirtiéndose en un lienzo donde proyectaba visiones de un futuro sin él. Soledad absoluta, olivos que se marchitaban como mi alma. La familia era el yugo que me mantenía atado. Mi padre había intensificado sus presiones, organizando citas con Carmen en la plaza del mercado, donde ella sonreía tímidamente y yo fingía interés en sus panés y sus sueños de maternidad. «Es una buena chica, Mario. No como esas de ciudad que te enredan», decía él, ajeno a que cada palabra era un latigazo. Paco, ahora mi carcelero involuntario, me vigilaba como un perro guardián, susurrándome amenazas: «Si padre se entera de tus porquerías, te mata. Y yo te ayudo». Luis, el mediano, era el único respiro. Un día, me encontró fumando solo en el patio y se sentó a mi lado, en silencio. «Sea lo que sea, hermano, no estás solo», murmuró, y por un instante creí que lo sabía todo. Pero no preguntó, y yo no confesé. El silencio entre nosotros era un pacto frágil, una tregua en la guerra interna. El daño se repetía en ciclos viciosos. En el trabajo, Manolo exigía más copas, más favores, su chantaje evolucionando a insinuaciones que me ponían la piel de gallina: «Quizá yo pueda ser tu secreto, si el otro no da la talla». Lo rechacé con un empujón que casi nos cuesta el puesto a ambos, pero el rumor se extendió como aceite derramado: «Mario el maricón», defendiéndose como una doncella. Julián lo oyó y vino a buscarme al olivar al atardecer, su cara pálida bajo el sol poniente. «Esto tiene que parar, Mario. Diles a tu familia, o lo hago yo». Su voz temblaba de rabia y amor, y yo lo abracé allí mismo, entre los troncos retorcidos, sollozando como un niño. «No puedo, Jules. Me destruirían». Él se apartó, ojos húmedos: «Ya te están destruyendo. Y a mí conmigo». Aquella noche, el Vic ACH alcanzó un nuevo fondo. Regresé a casa tarde, oliendo a tierra y a lágrimas, y encontré a mi padre esperándome en la cocina, una botella medio vacía sobre la mesa de roble. «Siéntate, hijo». Su voz era grave, como el tañido de una campana fúnebre. Me habló de la herencia, de cómo Paco no estaba listo, de cómo yo debía casarme con Carmen para sellar alianzas con los vecinos. «El olivar es tu futuro, Mario. No lo tires por caprichos». «Caprichos». La palabra me golpeó como un puño, y por primera vez, casi lo confronto: «Papá, mi futuro no es solo tierra». Pero me callé, tragando las palabras como veneno, y subí a mi habitación donde me acurruqué en la cama, el colchón frío testigo de mi rendición. Julián y yo nos vimos a escondidas en su piso, un refugio cada vez más precario. Hicimos el amor con desesperación, sus manos en mi cuerpo como anclas en una tormenta, pero después, en la quietud, él se giró de espaldas. «No aguanto más esta vida a medias». Lloré en silencio, mi cabeza en su pecho, oyendo los latidos que pronto serían solo un eco. Al amanecer, me marché sin despedirme, el pasillo del edificio oliendo a humedad y a promesas rotas. Los días siguientes fueron un infierno de rutina asfixiante: amaneceres cortando olivos, mediodías evadiendo a Manolo, tardes fingiendo normalidad con la familia. Carmen me invitó a un baile en la feria de San Lucas, y fui, bailando con ella torpemente mientras mi mente volaba a Julián, imaginando sus brazos en lugar de los suyos. Mi padre sonrió esa noche, palmoteándome la espalda: «Así se hace, hijo». Pero el triunfo era mío solo en apariencia. Dentro, me pudría, el sacrificio convirtiéndome en un cascarón vacío. Una semana después, el ciclo se rompió de forma sutil pero devastadora. Paco me confrontó en el granero: «Ebrio de nuevo, sé todo, Mario. Tus fotos, tus escapadas. Si no cortas con ese tío, se lo digo a padre». Su amenaza era cruda, su cara contorsionada por un asco que no entendía: hermano contra hermano, sangre traicionando sangre. Le supliqué silencio, ofreciéndole dinero del jornal, pero el río: «No quiero tu plata, quiero que seas normal». Normal. La palabra me persiguió como un espectro, y esa noche, llamé a Julián, voz quebrada: «Ayúdame. No sé cómo parar esto». Él vino, y en su piso,
entre lágrimas y besos salados, planeamos huir. Pero el miedo era un muro demasiado alto, y al final, solo nos abrazamos, temblando en la oscuridad. El BKCH se había vuelto una segunda piel, soportaba los desprecios, callaba las injurias, sacrificaba mi dignidad por un amor que se desangraba. Julián me miraba con ojos que ya no brillaban del todo, y yo me odiaba por ser el verdugo de nuestra historia. Jaén, con su belleza árida, se había convertido en mi prisión, y el silencio, en mi verdugo más cruel. La lluvia llegó por fin a Jaén, un diluvio invernal que convertía los caminos en ríos de barro y los olivos en siluetas fantasmales contra el cielo plomizo. Era como si el cielo llorara por mí, lavando la tierra pero no las manchas en mi alma. Habían pasado semanas desde la amenaza de Paco, y el aire en casa era espeso, cargado de secretos a punto de estallar. Mi padre me observaba con sospecha renovada, sus silencios más elocuentes que cualquier grito, y Carmen, pobre Carmen, seguía tejiendo sueños alrededor de mí, invitándome a misas y meriendas donde sus ojos suplicaban una respuesta que yo no podía dar. «Mario, ¿me quieres?» «Dime la verdad», me preguntó una tarde en su cocina, el olor a romero fresco flotando como un reproche. Mentí, por supuesto, necesito tiempo. Pero el tiempo era mi enemiga, un reloj que tic-tacaba hacia el abismo. En la cooperativa, Manolo había escalado su juego, ahora no solo chantajeaba, sino que me aislaba, asignándome tareas sucias solo para verme sudar y quebrarme. «Mira al maricón, cargando como mula», murmuraba a los demás, y ellos reían, un coro de hienas que me hacía sentir desnudo. Julián intentaba intervenir, pero el jefe lo había notado y lo amenazaba con el despido: «Mantén la boca cerrada, forastero, o te vas con viento fresco». Nuestros encuentros se reducían a mensajes cifrados, a roces en la sombra del almacén, y cada vez que lo tocaba, sentía que perdía un pedazo de él. «Esto nos está matando, Mario», me confesó una noche por teléfono, su voz ronca de agotamiento. «Elige, ellos o yo». No respondí, el silencio fue mi traición. El punto de quiebre llegó como un trueno en esa lluvia interminable. Era un sábado por la noche, la familia reunida para la cena de Todos los Santos, el altar improvisado con fotos de difuntos y velas que parpadeaban como ojos acusadores. Paco, con varias copas de anís encima, no pudo contenerse más. «Padre, Mario tiene un secreto asqueroso. Sale con un tío, un maricón de Madrid». Las palabras cayeron como un hacha, cortando el aire, y el mundo se detuvo. Mi padre se levantó lento, su cara enrojeciendo como la arcilla de los campos, y me miró como si me viera por primera vez, no como hijo, sino como un monstruo. «¿Es verdad, Mario?» Su voz era un abismo, y yo, temblando, asentí apenas, las lágrimas mezclándose con la lluvia que goteaba del tejado. El caos estalló. Mi padre gritó, un alarido primal que hizo vibrar las vigas: «Fuera de mi casa, degenerado. Has mancillado nuestra sangre». Paco lo secundaba, escupiendo insultos: «Maricón de mierda, nos has avergonzado». Y Luis, por fin, intervino: «Basta, padre. Es mi hermano». Pero era tarde. Me echaron bajo la tormenta, mi maleta improvisada en la mano, el barro salpicándome las piernas mientras corría hacia la noche. Llamé a Julián desde una cabina empapada, sollozando: «Me han abandonado. Todo se ha ido al infierno». Él vino en su viejo Seat, faros cortando la lluvia como cuchillos, y me recogió como a un náufrago, su abrazo el único faro en la oscuridad. Llegamos a su piso calados hasta los huesos, y allí, en el suelo del salón, me derrumbé. No lloré, el llanto había cesado en algún punto del camino, dejando solo un vacío helado, una parálisis que me envolvía como la niebla de la sierra. Julián me secó con toallas ásperas, me preparó un té quemado, y se sentó a mi lado, su mano en la mía. «Ahora eres mío, Mario». «¿Solo mío?» Pero sus palabras no penetraban, yo estaba roto, las piezas de mi vida al familia, hogar, dignidad esparcidas como hojas en el viento. Pasé días en esa catatonía, mirando la pared, reviviendo el escupitajo de mi padre, el asco en los ojos de Paco. Julián cuidaba de mí, trayendo sopa del mercado, susurrando promesas: «Lo superaremos. Somos más fuertes». Pero el dolor era un pozo sin fondo, y yo caía, cayendo, sin tocar fondo. El secreto expuesto había liberado un veneno que se filtraba en todo. Intenté contactar a Luis, el único que quizás entendiera, pero él respondió con un mensaje seco: «Padre está furioso.
Dale tiempo. Tiempo. La palabra me revolvía el estómago. ¿Qué tiempo curaba un rechazo así? Julián me sacó a pasear por Jaén, por calles que ahora me parecían hostiles, olivos que susurraban traiciones. Míranos, Mario. Sobrevivimos. Pero yo no veía supervivencia, veía ruinas. El trabajo en la cooperativa era imposible, Manolo había esparcido el rumor, y los compañeros me evitaban o me miraban con lástima. Renuncié, un papel arrugado en el escritorio del jefe, y Julián me acogió en su piso, compartiendo su salario raquítico para pagar el alquiler. La parálisis se convirtió en una niebla mental, comía por inercia, dormía en fragmentos, y cuando hacíamos el amor, era mecánico, como si mi cuerpo recordara pero mi alma hubiera huido. Julián sufría en silencio, sus ojos hundidos por noches en vela a mi lado. No te rindas, amor. Por nosotros. Intentaba, por él, cocinaba paellas quemadas, buscaba trabajos en anuncios raídos, camarero en un bar, jornalero en viñedos lejanos, pero cada rechazo era un eco del de mi padre. Una noche, bajo la lluvia que no cesaba, salí solo al balcón, el agua empapándome, y grité al vacío, ¿por qué yo? ¿Por qué este castigo? Julián me encontró allí, temblando, y me arrastró adentro, abrazándome hasta que el alba nos sorprendió. El fondo era un lugar frío, donde el dolor se volvía entumecimiento, y el amor, un hilo frágil. No resolvíamos nada, solo esperábamos, dos hombres abandonados en una ciudad que nos había masticado y escupido. Jaén, con su historia de conquistas y pérdidas, parecía burlarse de nosotros, ¿quiénes éramos nosotros para desafiarla? Pero en ese silencio roto, algo empezaba a germinar, una semilla de rabia que el tiempo, irónicamente, empezaría a regar. La primavera irrumpió en Jaén con una violencia floral, azahar perfumando el aire y rompiendo la tierra con brotes verdes que parecían promesas de renacer. Pero para mí, el mundo seguía gris, un lienzo desvaído donde Julián era el único color. Habían pasado meses desde el exilio, meses de supervivencia precaria, yo limpiando mesas en un bar de la estación, él en la cooperativa a medio gas, nuestro piso un nido de facturas pendientes y sueños aplazados. El entumecimiento se había agrietado, dejando paso a una rabia sorda, un fuego que ardía bajo la ceniza. Ya no lloraba por mi padre, lo odiaba, con una pureza que me aterrorizaba y liberaba a partes iguales. Han elegido su odio sobre mí, le dije a Julián una noche, mientras compartíamos un pitillo en el balcón, el humo elevándose como oraciones no dichas. Pues yo elijo vivir. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales, sino un susurro acumulado que se convirtió en rugido. Empezó con una carta, arrugada y manchada de aceite, que Luis deslizó bajo la puerta. Padre está enfermo. Quiere verte. Por favor. La leí con manos temblorosas, el papel crujiendo como huesos viejos, y algo en mí se rompió no de debilidad, sino de claridad. Llamé a Julián desde el baño, voz firme por primera vez en meses, vamos a casarnos. Mañana. En el ayuntamiento. Que Jaén entera lo vea. Él se quedó en silencio un segundo, luego rió, una risa que era sol y tormenta. Sí, Mario. Joder, sí. No fue un plan grandioso, fue un acto de defiance crudo, lógico en su simplicidad. Tramitamos los papeles en secreto, firmando con plumas que temblaban solo de emoción, y elegimos una fecha, el 15 de abril, bajo un sol que prometía testigo. Invitamos a nadie, familia ausente, amigos escasos, pero corrimos la voz en susurros, al bar donde trabajaba, a la cooperativa, a los olivos que nos habían visto nacer. Mario y Julián se casan. Venid si queréis, o no. Pero estaremos allí. Era mi grito mudo, mi rechazo al sacrificio eterno, no más silencio, no más sombras. Julián, con ojos brillantes, me ayudó a elegir un traje prestado, gris como la sierra, y anillos de plata barata que grabamos con nuestras iniciales. Esto es nuestro, Mario. Nadie nos lo quita. El día llegó con un viento tibio que agitaba las banderas en la Plaza de la Constitución. El ayuntamiento era un edificio austero, fachadas de piedra que habían visto bodas y exilios, y nosotros entramos de la mano, ignorando las miradas de los funcionarios, curiosidad mezclada con juicio, pero legal, al fin y al cabo. El oficiante, un hombre mayor con bigote canoso, leyó los votos con voz neutra. Mario, ¿aceptas a Julián como tu esposo, en la salud y en la enfermedad? Mi voz salió clara, sin titubeos, sí, acepto. Con todo mi ser.
Julián respondió con lágrimas, su sí un voto que borraba años de duda. Nos besamos allí, en el registro civil, un beso profundo que sabía a aceite y a libertad, y el mundo se redujo a nosotros dos, entrelazados en un lazo que ningún odio podía cortar. Pero el clímax no terminó en el beso, se extendió a la calle, donde una docena de curiosos compañeros del bar, un par de vecinos solidarios nos aplaudieron con timidez. Manolo estaba allí, al fondo, cara pálida como si hubiera visto un fantasma, y Paco, oh ironía, se asomaba desde una esquina, huyendo cuando lo vio. No grité verdades ni exigí perdón, solo caminé erguido, la mano de Julián en la mía, el anillo frío contra mi piel como un talismán. Era mi no definitivo, no al secreto, no al sacrificio, no a la familia que me había descartado como fruta podrida. Julián me miró, orgulloso, lo has hecho, amor. Has hablado por fin. Regresamos al piso convertidos en esposos, el arroz improvisado de amigos esparcido en el suelo, y hicimos el amor con una ternura feroz, cuerpos que se reconocían como hogar. No era ruidoso, no era dramático, era real, un clímax de almas que se alineaban por fin. Hablé entonces, palabras que nunca había dicho, te elijo a ti, Julián, sobre todo. Sobre la tierra, sobre la sangre, sobre el miedo. Él sollozó en mi cuello, y en ese momento, supe que el verdadero poder no estaba en el rechazo ajeno, sino en mi afirmación. Jaén nos vio, y no nos quemó, nos dejó ser, en su indiferencia cruel. Pero para nosotros, era victoria, dos hombres que, abandonados, habían forjado un altar propio. El verano volvió a Jaén con su sol implacable, dorando los olivos y secando las heridas que el invierno había abierto. Julián y yo nos instalamos en una rutina nueva, frágil pero nuestra, mañanas compartiendo café en el balcón, tardes en trabajos modestos, yo en una tienda de aceite artesanal, él ascendido en la cooperativa por su lealtad, noches donde el amor era un ritual sin prisas. El matrimonio no borró las cicatrices, las hizo visibles, trofeos de una batalla ganada en silencio. Caminábamos de la mano por la alameda, ignorando los murmullos residuales, mira, los maricones casados, y cada paso era una afirmación, existíamos, amábamos, persistíamos. La familia pagó su precio en sombras. Mi padre, postrado por un infarto que Luis culpó al estrés del escándalo, me envió una carta temblorosa, hijo, el olivar te espera. Perdóname. La leí bajo un olivo, el viento susurrando en las hojas, y la quemé sin respuesta. No era venganza, era cierre. Paco se marchó a Córdoba, huyendo de su propia culpa, un trabajo en una gasolinera que lo alejaba de la tierra que tanto defendía. Luis visitó una vez, solo, con una cesta de aceitunas, padre se arrepiente, Mario. Pero el orgullo lo mata. Hablamos horas, hermanos reconciliados en la grieta, y le presenté a Julián, mi esposo. Luis lo abrazó, torpe pero sincero, y en sus ojos vi el perdón que yo no pedía, pero que aliviaba. Julián floreció en esa libertad, empezó clases nocturnas de enología, soñando con una bodega propia, y yo, inspirado, esbocé planos de una casa ecológica en las afueras, fusionando olivos con vidrio y luz. No ganamos fortunas, pagábamos alquiler con sudor, pero vivíamos correctos, auténticos. El barrio nos aceptó a regañadientes, una vecina nos llevó torrijas en Navidad, Manolo pidió disculpas ebrio en un bar, y Jaén, en su crudeza, nos dejó en paz. El amor no venció al odio con fanfarrias, lo erosionó, gota a gota, hasta que solo quedó espacio para nosotros. Una tarde de agosto, bajo el sol que teñía el cielo de fuego, nos sentamos en una colina con vistas a la sierra, una botella de vino entre las piernas. Míranos, Mario, dijo Julián, su cabeza en mi hombro, el sudor perlando su frente. De abandonados a dueños de nuestro destino. Reí, besando su sien salada, y miré los olivos extendiéndose como venas de la tierra. No éramos héroes, éramos supervivientes, dos hombres que habían tocado el fondo y elegido subir, no por gloria, sino por derecho. ¿Y el precio? Mi padre murió un otoño gris, sin reconciliación, su testamento dividiendo la tierra entre Paco y Luis, a mí, solo un recuerdo olvidé. Dolió, pero no destrozó, el vacío se llenó con la mano de Julián en la mía durante el funeral, un gesto que Paco ignoró pero Luis devolvió con un guiño. Vivimos en Jaén, no huyendo, sino arraigando, plantamos nuestro propio olivar diminuto, regado con sudor y risas, y en sus frutos encontré paz. Hoy, años después, camino por esas calles empedradas y me pregunto, ¿fue el amor lo que venció, o nuestra terquedad? Julián duerme a mi lado,
su respiración un ritmo constante, y sé la respuesta: vencimos porque nos negamos a ser abandonados. En Jaén, donde la tierra es dura y el corazón más, 2 hombres probaron que el verdadero legado no es sangre, sino el coraje de amar sin cadenas. Y si el viento pregunta, el olivar responde: sí, vencimos.